Ja, jeg heter Meinar Eliasen, og jeg arbeider i Hjertfondet, og faktisk er jeg i kveld stand inn for Kara Mortensen, til han som er okkara serifrøyinger, dette snur seg om hitapumper. Men jeg er faktisk nok snakk vi oljeboringer, så jeg vet at synder om til å bore hål og så videre. Og til kjøper man også tar man fast vi hitapumper, eller gjærhitapumper. Først er litt synder om hva det er for orska vi tås om. Og til sånn er at den orska som vi bruker, tar vi bruker gjærhita, eller en hitapumpe, det er orska som kommer fra solene primært, og orska som kommer ur hjørne, altså ur tjattene hjørne. Og i fargen er det sånn at den parten som kommer ur hjørne, han er cirka 0,06 watt per kvadratmeter, og til sammen så kan man si at solen leter gjæriverflaten i fargen cirka 1000 kilowattimer per kvadratmeter. Det lever øyne negg, men det er ikke alt man får utnytta, man sier i praksis. Ja. Det er to som hitapumper, så nå sitter Helgar her. Først for jeg har hørt omkring to som hitapumper, det var med en i studentaskola, det var Erik Petersen, som snakket om at han har gryvet at han har han kjasset opp og lagt en rikve kåparrøren i gæren og en hitapump. Og dette er veldig tatt midt i alt gjersen. Annars har vi i flere år, i flere år av tøtjene, så man kan kjøpe luft hitapumper negasene fargene, og det har man nekvar av. Men det her prosjektet som vi holdt vi av Hjertfondet i 2008, det har lykkes man kan etter bedre til at bruke gjærhita i fargen, og hvordan øyer man bedre seg at, hvordan øyer man bor et hål, og hvordan kan man dimensjonere en sånne skipa. Og vi tok så stig til at vi holdt vi en røntar verskattland, og vi valgte okken 5 imiske hus i fargen ut. Det første er det her kaffevakten i kajene. Det er tannlagten vi står inne oppi her som hva er det her? Øvensad, ja. Og det er så kontoret i okken oppi Høyvøk, i Hjertfondet. Det er en hus av tvørere, og det er en hus vest i Vavon. Og det er imiske hus, og det er plasseret i instansene i fargene, og det er også en tog at vi vet at okkar undergrunn, det er basalt. Og basalt i fargen, det er ikke lykke alle stedet, det er imist. Og det var det øyla viktig for okkar, lykkes med å få en godt bøyla der, hvordan det her basaltet ser ut. Og sjående har vi gjort boringar for fargen, det minnes til at vi gjør denne røndarboring i Vestmann, og for synet tog i Altgjersen, og vi har også gjort røndarboringar i Lopra. Og det som vi var ute etter å finne til, og det var til hvordan går egenløkere hever basalt i mån til som man sier, annerslå av gråte, og hvordan større så tantan hit som kommer opp i hjørnet til å ta oss om farger. Og det som vi gjør det til at vi høyre som man sier, et felles førerkje til å bore disse hålen 4 akon, og så gjør det til at høyre hade några mat i utgör som man så heje attana. Jag lukar visa till kon. Det här är faktiskt en mynd som är teaching här nere i kaffevagnen nere i kajen, ja. Och tar vi att vi har borrat i hålen, så finner vi att det här felet är att göra en termiska responstest. Det vill säga att man kallar det några utgör i hålet, så prövar man att lyckas med att hita hålet upp. For jeg finner til hvordan kjøtt kallet er datter. Det kan du ikke fortelle hvordan kjøtt i hiten, noe som flyter seg i fjallene. Og så gjør man også en øve, at man tar kallet hålet av, og så målte man også hvordan kjøtt i hiten setter til at. Og hvis vi nå får samarbeide, okkara undergrunn, vi tar som vi har i Øren London, så gjør vi til dem at her har vi granitt, og hvis vi får norra og det svarer ikke, så videre til at tarra undergrunn, hun er granitt, og sånn her, man har gnais, jeg vet ikke hva det er føreskånd, og gabber og kalksteiner, skifer,
sandsteiner, og så har jeg salt i riv. Og det som kanskje første utløk kanskje særlig til det at varma løyingsevne kjøper salte ikke så ille godt i mån til hva det av granitt. Og det kunne trykt på til at hålen i fargen, de skulle bare oss ikke djupere enn ærasene. Men det visste seg sånn at det var en annan måned. Det var til at hvis vi fer ned 200 meter dyp i fargen, så visste det seg at hiten her nere, han cirka 2 grader hakser igjen nere i Sverige. Og det måste man säga 4 månader så vidare till här så som man säger är det lättare att få hitan ur hjörnen tror jag det höjtar. Och det så är ut till att det flöjer såna vattenförande lö i åkara undergrund än det är såna och det att det är vatten som man säger i mitten så flöjen att det ger till att hiten han sätter shelter till. Och ja. Og det er noe som konkluderer det gjør det til at vi kunne konkludere at et hål i fargen faktisk kunne presentere det samme som et hål i Sverige eller Norge. Ja, jeg kan lukke det her er så mynd av sånne bårevakten som vi har brukt til å båre, det er svengt fela, det er sånn container som det er grus, som kommer opp ur hålen, kaks, eller kan kalla for det, vi er samlet i. Og, ja. Et annet som vi yngste finner her, det var at hvordan skulle man dimensionere et hål i fargen. Det som er veldig viktig til det er at når man hever båret hålet, så skal hålet kunne dekke den tarven som huset hever til hita. Så hvis hålet er for løyte, eller for stått, eller for tatt i middelen hålene, så hender det at så kølner, som man sier, fjallet, og det klarer seg ikke at det blir høyt etter, som man sier, neste år. Så er det veldig viktig at man finner til hvordan størst og i orsketarven er i husen, og her er hvordan lengt man skal båre nyer. Og akkurat, som man sier, med en realitet er at en vanlig sethus, her nede båret cirka 140 til 200 meter, og at hålene ikke må være tatt enn 20 meter. Så det er jo selv her ikke noe toplass, så de fleste grunnstykkene i fargen er så mye større at det er lett å båre og komme, som man sier, fra bøyen til helt trobleggen ved at det er 20 meter i middelhålen. Ja. Her er sånne mynter fra onkel. Det er så at jeg synes samme bårevakten snakker om, Janne. Hette er container som samtidig for oi. Hette er noe som stinker på seg ur hjørnet. Her er tverslanker. Altså det er her som væsken sirkulerer. Hette er så innføringen i hus, og her er så ventiler og annet og i sin rom. Jeg har disse myntene fra tannlagtministeren her, ja. Ja. Ja, det er sånn hitta pumpan går som viskar till att hur mycket det är jag förklarar det kon och heter så att det är mint av en hitta pump. Ja. Så nämnde jag till att det här runda väskan inte och hon gick också ner på det att har vi nu hade borres i hålene och installera pumpen där så vill vi själva följa vi hvordan hiten noe som forplantar seg, og hvordan det så tar til i hålen. Og det som vi vet var, man kan ha bensje for til det, er at hvis man teker for nekvann hita ur hålen, så kølner hål. Så klarer det ikke noe som at metta tarven tar en tøyer omlig. Og dette er så en mynd som viser hvordan hiten av bregnene, til bregnene, til det som cirkulerer i pumpene, hvordan det utvikler seg. Nå tror jeg veldig tøyerskalen ikke kommer vi men det er skvaffet fra 2008 til 2012 er han. Og vi så ikke til at han vil begynne ved 6 grader ned, så får han nyere 4 grader, så får han oppe 28 grader her, og nyere etter så er han. Og det viser seg at hiten han er konstant. Vi klarar til at køla nye kanskje han
4-5 grader, som man sier, lever han bedre, men så får han opp etter en sommerjatt, til solen skal inn i det, og forbruker ikke det minkar også. Ja. Et annet som er interessant, det er det som kallar for COP, eller som kallar det for SPF. Altså, det er noe som effektivitetsfaktoren til hitapumpen. Og det sier dere om hvordan nekva varma og hitapumpen leder fra seg og i måned til elorskene som man bruker. Så at det som man betaler for til elorskene, til avkjøvet, det kommer ur hjørnet. Og her er det så tøl for 2 hus. Her er huset til Atla her. Og her er iver et tøyerskøys fra 2009 til 2013. Og vi sier til at det er sånn faktoren til Atla, han er lige om man får 4 over kvart, men omkant er lagre enn 3,2 her. Og det viser seg at han er ikke fattelig nægget. Han er veldig støver, man sier det. Nå er det nok at de bedre husene vil si. Hette er huset, hette er et gammelt, eller eldre hus av tvørere, som ikke særlig vel bjolva. Og her sier vi til at det er et hus som bruker nekvar olje. Vi sier til at det her er sinde laks, ja. Han finner om 3 kvarter, men allikevel er han i snitt om man får tro. Det här är nämligen intressant om man ser det betalar sig att få sådana hitapump eller inte. Ja. Jag var inte för bosten, men jag provar just att lyda rocknstycke här som visar att hvis vi tar en hus som vi räknar vi brukar 3000 kilowattimmar av hita och varme som svärar till 4000 liter av gasolja. Och för att in och hitta vad prisen är där så var den 6,000 kronor per 1000 liter. Nu ska jag inte komma in och vad det är MEG och oljeavgjald så vidare. Men det är för att vi betalar för oljen där. Och till att säga att hvis vi brukar 400 liter, det är nog snägg. Det är näggat av nutje husen där, det är nägg långt nere. Men hus som är viktigt av fjärsen och kanske det är inte vanligt när man brukar 400 liter. Så brukar ta husen 30,000 om året i olje. Hvis nu här ser husen att det finns sådana hitapumper. Här är sån här varma koefficient eller performance koefficienten i 3,5 så heter det en ellösning på 8600 kWh medan det som får ur hjørnet til 1,400. Og til sammen til Hesebøye 30,000. Så her i elåkningen, vi har snart prøysen her som er 1,9,4. Og nå sier jeg 1,9,4. Her var det at prøysen jeg ser ved 1,9,4. Og til tog at SEV har en sånn prøyspolitikk, eller prøysstruktur, som sier til at hvis du først på med 20,000 kWh, så minkar prøysene med 20 øre. Tog har vi brukt det her 1,9,4. Og så kan jeg spørre vi har hatt et her i nye for 20,000, men vi minnes til det at av vannet hus, der bruker en 4-5 kWh og i vanlig indeksitet i morgen, ja. Så det samler en Norskland, hun får alltid på om 20,000 og lykke alle. Så har vi en råkning på 15,400 kroner, og til å si at det er en spæring på ca. 15,000 var. Hvis det er en vanlig hus, her faktoren er 2,5, så minkar spæringen i sjående til at det er. Og det som så er alltid avgjort, det er hvordan lunch skal man bruka, eller kan det her opphatten her, betala mer uiløvende og en hitapumpskipa. Og hon kostar det kanskje hun tror at 130,000. Og Montland en oljefyr kostar kanskje 30 eller 30, ja. Så man kan si at det er en 6-6 år så er det her betalt etter. Men til sjøen det er en annen vidskifte som svel inn, og det er til at vi får kanskje minne CO2 utlatt. Nå får jeg se ut til å se det opp en riktig vindbilden opp i huset igjen, og oppgaven til åkken borgeren til å finne på at brukeren det sier med et eller annet. Jo mer strøm vi bruker,
mer vind kunne vi se innan nät. Och minne CO2 kommer till att lägga ut. Ja. Ett annat som är Lukas ska utsätta till här är att hvis det är in i hemsidan av Jarfanchen så är en part här som heter Orska och här är en skrassättning av allan bor i hålen i färgen. Tog det här bullat här. Det är på fall man får in till hemsidan så kan man söka alla sig hålen som är borra runt om i havnet och är det i färgen. Och det är nog så näkvärt hånden. Jag vet inte, det är fram på hundsen, ja? Syska hundsen, ja. Och här så jag vill att det här hålet som ligger här. Här är ett matrikelnummer och till en säte och så vidare. Och det är så läsning att till man inte löjver till att borra ett hål utan att få löjver för åkken först. Men det är bara en formell sak. Men vi tar så skrasigt alla hålene. Och det är också en tog att vi är ute efter att få vita, man ser, hjärtfrøliga, hva det vi holder snakke om, hva det tilfell vi bor i jøkkenen, hvordan vatten kommer ut og så videre. Ja. Og vi har så skrasett alle hålene som vi bor i her til, og her synes jeg vil lønnes til at tar man i bor, så det visste seg at når jeg fortsetter med å døpe, her kommer 50 liter opp om tøyman av vatten, ja. Så det er en egg. Og her kommer 30 liter ned 35 og 130 meter, her kommer 50 natter, så er og så har vi også skrasett posisjonerna som man ser långt och brett av hållen och hur längt håll det är när det borra och så vidare. Och det som är när vi skulle ha en fullfutje jag skra i öll borrhål och i färg. Ja, och det är gång fyra på samma att vi har en så kallad borrhålsprotokoll så att det är fel att det firma som borrar hål det är utfyller sig det är schema här. Och här tar det också en skrassätta hva det är för tillfälle vi vid borrjökten. Hur det ser ut som kommer på sjurhållarna. Lysningar, hjärsläge, svart, brunt och så vidare. Ja, det är så lösning att jag ska känna på sjurhållarna men vi tar lukka som innan så som hemma som nämnde för det Jan. Här ligger också en liten välang och hur man kan räkna ut hur längt du håller ska vara. Och det vill så se att man kan räkna ut hur längt hålet ska vara vi att se att man brukar den här formeln där som heter orsk uttøka och effekt uttøka. Och nu ska jag inte bli för tekniska men det som är tøtning i en borrhåll till för det första till är att han orskan som man brukar samla i ett år att hon kan komma bort ur hållarna. Det är det första. Det nästa är att man kan ta effekt urstöka. Och det vill säga att hålet ska vara först för att försvinna huset vi hittar att det är mest törver att vi vet att man kallar en vedsvärd där. Ta det frister utanför näck vinter så är det. Ta förbruken näck större än det är om sommar. Och ta det är viktigt att hålet är först för att levera till effekterna som kan till akkurat han dig. Två skilman mittlen bära räkna ut alltså hur var den samlade orskan ska vara och hur den momentana orskan ska vara. Alltså vatten kan man säga. Och här är så en liten form som säger till att hvis vi har en hus som är 130 kvadratmeter och det här var vanliga radiatorer där och vi räknar vi att orskan i Island är så snäck kilowattimmar per år. Och det är lika som COP-faktorn eller SPF-faktorn. Så kan man sätta in den formeln där och färre så till att hålet ska vara 140 meter. Och det är det samma bättre att ta om orske och effekt. Och så lägger vi det inte 3-20% och kommer så till att 200 meter till öra vid det nog till det här hus. Ja. Att det största till som jag säger hvis man tror med att löjta interneten så är hopen och tillfälle att finna om hittapumper. Det är en norsk hemsida som heter varmepumpe.info.no och en annan som heter kulte.biz och inne i hemsidan till Jarfanch här är också något tillfälle. Så här blir väl till att löjta efter avhållvärden tillfälle hvis man är rolig det.